in amasapen a dingin hiche channel subscribe ana bol nailou jouse lungset tah a subscribe neihin bolpeh diuvin temna kahin nei masan ahi. Ole, khongai sot talouvin thusim a ana lut tau hite. Hiche isei diu thusim hi ipi ham itile ahsi jolning akiti ahi. Ahsi jolning hi ama phat laija nungah melhoija kithang ahin, amin helou adih in gollhang koima ana umpon ahi. Amin sehseh jong gollhang tamtah in kipana le min phah tampen a anei jiu ahi. Amel jong, amel jeng jong ahoi kiu hilouvin, khankho them le chonpha tah jong ahi. Ana kisei danin agong alhingin, avouso jong a-engselin, amaiso athengin, athengselin, amit jong avah sitsetin, ahsi pah em bangin vetnom nom ana umin ahi akiti. Ahsi jolning hi akho uva inpite chanu ahi akitin ahi. Apa jong kholen khat a inpipu vaihom them le thunei tah ahijeh in aminthang lheh in ahi. Apan hitin ana seije, kachanu akilungsetpi phatah a aum le kapeh ding ahi. Ahinlah, kitepna kaneisah ding chu ajole kapeh ding ahi, atin ahi. Kitepna aneisah ding chule hiche kitepna chu ajo ahile kachanu kapeh ding ahi, atina ahi. Gollhang tamtah in ahel jingin, chule gollhang tamtah in ahel jing lai in jong, phat khat in Punchate le Changkhatpu ahsi jolning hel dingin ahung kigo tauvin ahi. Punchate hi atam uvin, athalhingset uvin, athao jong alhin kiu hilouvin, anu le apaten jong akisonpi lheh un ahi. Amaho hi anei jou jeh un akisong lheh un ahi. Amaho lah a amilaipan, ahsi jolning hi kei dinga anop lou jongle, ka u te ahiloule kanaote dingin hung nom le kati e tin aseijin ahi. Punchate thanom tah a akigot u chu a in heng uva Changkhatpu jong ahung thanom tan ahi. Athanop lheh vangin anun Changkhatpu chu asong jou hih in, ahsi jolning hel a che ding chu ajah da in ahi. Nache poupou le nakijumso ding ahi. Nang kibahpi jong ahipon, ama inpite chanu le melhoija neigamsung uva kithang ahin, che hih in tin achapa chu aphoh tan ahi. Ahinlah Changkhatpun anu jah a ipi asei em tia ahile, He nu, lamkhat na kakibahpi lou hijongle Pathen in eipanpi le kavangpha ding ahi, ati kit in ahi. Neimoh sun lel hih o, ginchat louva sapi akol e kiti thuchih jong um hilou ham tin anu chu ana le donbut in ahi. Anun jong adong kit in, kidepna thei mang itobang nanei ham, hin seijin ati. Achapan, He nu, kamang in ahsi jolning hel a kache le lampia jucha vacha ten lam pheja eipuijun, huipi le meilom in lam nom nom lai laija eipuijun, bailam ten ahsi jolning kom kalhung e ati. Chutia asei teitei phat chun anun jong, Boi, hung vangpha mai tan, tin asol tai. Punchate le Changkhatpu chu ahsi jolning hel dingin akondoh tauve. Achenau lampia lou kon nungah gollhang lompi ana bung uve. Lompi ho chun ahsi jolning hel ding nahiu le pahcha hin kilo tem uvo. Nakilomna uvem, nakilopna uvem kive hen, ati tauvin ahi. Hitia seiphat un Punchate le Changkhatpu pahcha, chang khat phu in pahcha aga kilo tauve. Bonchate mitam le thalheng ahi jeh un, pahcha apah hoi lai lai akitot un. Chang khat phu chu apah mum ho api uve. Apah lha lou lai, amum til til ho chu chang khat phu apiu hile, apiu hi dan ahi. Ama chang ahi jeh in apah lha chang jou lou ahi. Achang seh ahi a chu apah lha ho chang jou lou hi dan ahi. Amaho jong pahcha kiba pum in ache uvin ahile, lou kon lompi ho koma, koi joh eidei jo diuvem tia adoh u le, lomlhang bung ho chun, Vo golhang ho, nahoi thei uve. Ahinlah, apal tonton ho sangin amum tonton ho adei jonte ahin tiuve. Apah kitot ho sanga amum kitot ho joh ahin dei ding ahi, tia aseipeh u ahi. Chuin Punchate alunghang un chang khat phu a chu alahpeh un, akhel to kit tauve. Chang khat phu a chu akilhehpi kit uva ahitai. Chuin Punchate alunghang un, chang khat phu a chu alahpeh un akhel to kit tauve. Ache phei kit nauva, lomlhang ho koma, Vo kagal a lomlhang ho, asajol ning hela che ding kahiuvin, koi joh eidei jo diuvem tia adoh kit u le, Nakilom uve, nadei nauvinte hinlah, amum tonton ho sangin apal tonton dei jonte ahin ti kit un ahi. Hitia asei kit phat un Punchate chu alunghang cheh cheh un ahi. Hichun ache phei kit u le, lampia gitchate, vachate, twikhuh ana khut vet u atoh uvin ahi. Twikhuh ngaicha jong leu, gitchate bol thei hilou ahi. Gitchaten Punchate koma twikhuh nei hung khutpeh uvo tia atep u le, Keihon nangho ding twikhuh khut man pouvinge, asajol ning hel ding kahiuvin, eidei nadiuvem tia adoh u le, Nadei pouvinte atiuvin ahi. Punchate alunghang un, atwi achoneh peh un, Nangho vase mu boh, gitcha mu boh, tukhuh a chang oi neite ipi a kibol nahiuvem tin, lunghang tah in adalha tauve. Amaho nungin chang khat phun aga toh kit in, Phaten twikhuh abolpeh in ahile akipah lheh uve. Gitchate chu adong kit in ahile chang khat phu, Lungdong hih in, nadei nante hung vangphan tin aseipeh un ahi. Akipah behseh, akipah behseh, akipah behseh jeh un gitchaten asajol ning in chan puilhung ding ati tauvin ahi. Gitchate chun chang khat phu chu asajol ning in chan puilhung ding agot uva ahitai. Punchate ache phei kit u le, lampia gulngong san khat thang a ana oh in, amaho koma chun, Lungset tah in nei lhadoh in, tin atao tai. Asajol ning in eidei nauvin, eidei nadiuvem, hin sei masan atiu le, Dei vang nadei pouvinte, hijongle nei hung lhamlha leu chun mun khat na nahin panpi nauvinge ati. Athusei ajah phat un sutlhah sangin ajut chah be tauvin ahi. Chang khat phu ache phat in gulngong san ana tao kit in, Olmo hih in tin aga sutlham tai. Lampia huisi toh akitoh un, huisi ten lhatna ding mun kahe tapouve, kalhatna jouseu eithei dauvin, kalhatna jouseuva eithei dauvin, hoi koma kalhat diu ham tin ana dong un ahile, Punchaten, Keiho asajol ning hela kon kahiuvin, nangho boipi man pouvinge tin adalha tauve. Ipi hile asajol ning in eidei nadiuvem tia adoh u le, huisi ten, Nadei pouvinte atipeh uve. Gitchaten alhonpiu chang khat phu chu hiche mun aga lhun phat in, huisi ten ana houpi kit un, Lungset tah in keiho lhatna ding mun pha nei seipeh thei dem tia adoh u le, chang khat phun, Chuti ahile, koima toh nakinah louna ding uvin, mun nom lailai, jang nom lailai a ana nung tauvin atipeh tai. Huisite chu akipah lheh un, Vo chang khat phu, Ahsi jol ning in nadei nante atiuve. Gitchate le Changkhatpu akijot pai kit tauve. Abanin meilhang toh akitoh un. Ponchaten donsah in anei kit pouvin. Nangho meijamna ding keiho kin ahipoi. Chusangin, nangho meijamna ding keiho kin ahipoi. Chusangin, ahsi jol ning in eideina diuvem in seijun atiu le. Meilhang in, kinungle jo tauvin, nadei pouvinte atipeh uve. Lampia ana um sumsuipa jong, Ponchaten adoh u le, adang hon adonbut bang maman. Adang hon adonbut bang maman. Adonbut kit in ahile, sum chu Ponchaten atuhset peh un. Ahin, Changkhatpun asum tuhset u chu phaten asuiphat peh in adalha tai. Meithainun, thing ana pon, kathing veng nei hung pat un tia Ponchate koma asei le, alunghang un. Abeng asot lhuh peh un. Changkhatpu ache phat in phaten apatdoh in ahi. Ahsi jol ning jong koipen toh kakicheng dem tin agelgel jengin alunggim lheh e. Ahin, jan manga amu dungjuiyin, chaga mivaicha khat ahi. Anu le apan vang inpite cha toh akichenna in neipu a apan ding ati lhon in ahi. Ahinlah kichenna hi Pathen thilgon joh ana hi. English thucheh in ipi sei em tile, "Marriage are made in heaven," atin ahi. Ponchate jong ache cheuvin ahile, ahsi jol ningte in agalhun phat un, auichate uvin ana hap sausau un. Lutmo helin aum uve. Ahsi jol ning in jong donsah in ana neipoi. Leitol a kem chunga akitung chet chun, ajum tou nge ngu uve. Chomkhat jouvin Changkhatpu le meithainu ahung kilhon in. Ahung kilhon lut un. Ahung kilhon lut in, Gitchaten jong ahin lhonpi peh un ahi. Ahsi jol ning in jong, ginchat lou beh in Changkhatpu amu phat in akipah in, amo lungset jenge. Uichaten jong kipah in amei apeh lele jeng un, Ponchate ahap hap uva, Changkhatpu vailhun akipapiu chu thil kidang tah ahi. Changkhatpu chu vohsa ahonpeh in, Ponchate chu balbun ahonpeh le ava jou pouve. Changkhatpu chu vohsa ahonpeh a, Ponchate chu balbun ho po ahonpeh hile, ahonpeh hi dan ahi. Changkhatpun jong anu le apa koma athum tan ahin, apan nang chaga le keiho kijong to thei poute, nangma kibahpi gakihol tan tin anom tapoi. Ahinla, atao lunlun phat in anun jong ahin panhu tan. Chuti ahile thil thum patepna kabolsah ding, hichu najo le kapeh ding ahitai ati. Akhatna a chu, akhatna patepna chu ipi ham tia ahile, si longkai dimset lou buh maija kathe thang ding, hichu ahina bang banga nalo dim le pe nge ati tai. Changkhatpu jong alungdong in akap tai. Ahin Gitchaten apanpi diuvin adimset in alopeh tauve. Apanpi uvin adimset in alopeh tauve. Gitchaten apanpi u ahi. Anina a chu ipi ham tia ahile, lou thing tuh ahi. Inpite lou chu lentah ahin, thing jong atamin, khothing jo jou ding jong hilou ahi. Hitobang thil hitheilou bol ding ati phat in Changkhatpu jong akap kit tai. Ahin, huipi ten lungdong hih in. Thingphung jouse gasat khoh soh le chun, keihon jan kah in ana mut lhu tauvinge atiuvin. Hitia chu agasat khoh soh phat in jan khat kah in lou thing chutobang pi chu josa ahitai. Athumna patepna chu ipi ham tia ahile, songpi lentah inpite leitol a doplut ding ti ahi. Khothing in jong ana jo lou u ahin, mi khat dinga chu thil hithei lou ahi kit tai. Changkhat Pu Lungdong a kah kit phat in, meibol te ahung kit un, Lungdong hih in, keihon naput hu nauvinge, anoija nangin apu bangin pangin, pangin atiuvin. Hitobang song lentah chu inpite leitol a apolut tauve, khomi ten jong kidang asa lheh uvin ahi. Achuti phat in ahsijol neng lhahna kin anei tauvin, sa athat un kin loupi tah anei tauve. Vaikon doh ho buchunna dinga linglah a, nachang nabit keija nagalo ding, achuti loule hithei lou ding ti ahi kit phat in, Gulngongsan chun guldoi jin agalo lhan, bit keijin ahin pohpeh kit tai. Atepna jouse ajol phat in, changkhat pun ahsijol neng chu aji dingin ahin kipui tai. Lamkima ahsijol neng in kanihsan le kakhisan kahaimil in, gala kit tange tin ahile, changkhat pu anom hih in, nang ana um in lang keiman gala vah tange tin kem adopeh in adalha tai. Kem chunga tou ahsijol neng chu Lhominun amutan, kei jong kahung kal nome, iti nakal ham, neihil in tin avel vel in ataovin ahile, akal dan aseipeh phat in ahung kaldoh thei tai. Lhominun hin kivetpeh hite tin ajol in anop lou vangin asei teitei phat in akivetpeh lhon le Lhominu hit chu lungtol tobang jeng ahi. Ahsijol neng jong atija lheh e. Lhominun doija alhim imut phat in Lhomi asuh in, ahsijol neng athat in, atuhkhuh asih vangin, athi achop in, ama von jousen akivon in, ahsijol neng jong apaimang in ana um tai. Ajipa changkhat pu ahung phat in, kem chunga umnu chu atin asauvin, amitmul jong asauvin, hijeh chun changkhat pun jong nang kaji nahipoi ati tai. Ahin Lhominun, nang kangai behseh a, nahung nading kavetvetna a kamitmul sau ahin, nahung nading kakokona a katin sau ahitai atin ahi. Changkhat pun alungdon manin, kaumlou kah a thilhan abolsetna alim kikhel ahidem tin lungdon manin akipui tai. Changkhat pun Lhominu jah a, kaji mongmong nahile, ka inlam nahet ding ahin, che masan, che hite, ati. Ache lhon le lampi ahai pai jin, seljoi, bongjoi hoa ache jin, hichu lampi ahipoi atile, katei jo, kache louna sot beh ta a, kahaimil ahitai tin akilep jin ahi. Hithei himon in ahung lhung hamham lhonin ahi. Lunglhai lou le kigingmo pumpum in ahung chengkhom lhon tai. Lhominu chun kilep puma inchen abol got vangin ahithei hih beh e. Abang kom le lho ahung sohdoh dehdeh jin kitim hamham ji ahi. Changkhat pun achaloh sinsah adat theilou phat in, an jong nenom talouvin aume. Hiche kah lah chun apotdoh kom u jongle insung chu ana ngimsel jin ahi. Lhominu ehthahna a konin umlou khat ahung kehdoh in, amani umna a agui ahung jamlut in, sotlou beh in ahung ga pai jin ahi. Hiche umga chu adang toh akilou pon, changkhat pun avet le ahsijol neng maiso toh kilou asan ahi. Hiche umga chun akilhamon jin ahi. Hitichun changkhat pute nupa umlou kah le a in lhon chu ana ngimsel jin ahi. Nikhat ajinu lou konin achangin asolin, sunin sambu a biphuh lah a akiselin ave lhitai. Mi aumlou phatnin umga sunga konin ahsijol neng ahung potnin, avel dung ave lelen, mi amulou phatnin munthih khatnin insung chu athih ngimselin hitin aseije. Hingnanu namtatna, selnanu namtatna, hingsonnu namtatna, tin asei toh natoh akopmin ahi. Atahsa jong adang sitsetnin, amaiso vang van nungahte abange. Hiphat chun Changkhatpu'n ajinu chu thadoh ding lung agel tai. Nikhat lhominu lou kon dingin asol kit in, in nga lou akhoh le atin. Ahile amanu jong akipah lheh e. Ajeh chu achanga lou akon le lhomi soh jeh a gamsa amatna ahin kineh thei ji ahi. Gamsa amatna ahin kineh thei ji ahi. Sunthip chun ahsijol neng achangin amu phat in aman tai. Chuphat in ataovin lungset tah in neilhan. Achuti loule nangma jong kihuhhing jou pon nate atin ahi. Guhthim in nakithopi jing nange. Ajeh chu kei naji kahitai. Ajeh chu kanu kapa le haosa upa le mipi ten nanga dinga eihin pehdoh u ahitan. Lunggim hih in atin ahi. Changkhatpu'n jong, Jolneng kicha hih in, lhominu katha teitei ding, nangtoh lungmong tah a ichen khom lhon ding ahi. Sunthip chun, ahsijol neng in jong ahile, nacha lo ve tange atipeh tai. Hichun ahsijol neng chu akiselsah kit in, Changkhatpu'n jong achemjam akinol dau jet in, lhominu chu angah tai. Nilhah in lhominu ahung lhun phat in, athingbeng chunga sakhi ahin pu kit in, me kahin pu e, neihung solhan ahin tin, ajipan jong, kun jep mo, kun jep mo, kaban pha jep hih e, tin, akun nemsah phat in, achemjam in alolchang asat tanpeh tai. Athi phat in hali seju in alhomi hina ahung kilangdoh tai. Changkhatpu chu alunghang behseh in, nang jeh a keini kicheng mo kahi lhon in, ahi tin alung chu athu chanchan in, inlhanga agapai mangin ahsijol neng toh kipah tah in acheng khom lhon tai. Phat chomkhat jouvin lhominu kipaidohna muna kon chun nachang ahung kehdoh in, akhang tultul in, avela nachang ho ahung gop gam kit tauve. Ajipan jong lhominu lhagao phalouva kon hidin agingmon, ache louna din ajinu akham chah kheh in ahi. Buchunna dinga jong hiche nachang na agalo lou behna dingin ahsijol neng akham in, buchunna ding namu jou lou jongle nanihsan in hin chun maijin tin availhah in ahi. Abolmo um hitam, nikhat nahola chena a lhominu thina muna keh nachang phung aganai phat in ana val lhum tai. Chujan chun Changkhatpu jong amang asen ahi. Ahsijol neng amu lou phat in nachang phung langa achen, hakan agakap in, Vo jol neng hoiya naum hitam? Nang louvin kamong jou poi tin akap tai. Alunghang in nachang ho chu aban phuhphuh in, ahile alaija aphung len pen sunga akhedoh in, angeh sitset, akhedoh in ngeh sitset in dang dihdeh in ana um in ahi. Phat chomkhat kum phabep acheng khom kit lhon tai. Thil kidang khat ahung soh kit in, nachang asat chanchan ho agapaina muna chun songpi len khat ahung umdoh kit in ahi. Gu iti ajuh jongle hiche songpi chu nisan akho kho jengin akot hih beh e. Ahsijol neng jong ajipan hilama chu ache louna dinga hatah a akham ahi. Doija kibol bangin aman jong agel hih in. Nikhat apon kot ho pho dingin agache kit in ahile, ana val lhum kit tai. Ajipan jong agingmon, hiche songpi koma chun agakap kit tai. Voh keh jou, sat keh jou jong ahilou jeh in, alungdon manin, a in aphilhan, in thing jouse songpi chunga asep khomin ahal tai. Hichun song chu apohkeh in alailunga kon chun ahsijol neng ahung lengdoh in ahi. Ajipan chomkhat akigal houpin, Jol neng, jol neng, hung o, cheng khom tate, tin akouvin ahinla, kanu koma che tange, lhominu umchan kha khan gitlouna akhoh behseh jeng tai, che tange atin. Meikhu lah a kon chun aleng touvin, avet vet le ahsi asoh in, jingvalpa asoh tai. Changkhatpu lengvai tah in aum kit in, alungdon man in jingkah matah in athouvin, jingvalpa ave jin, agolnu ngaitah Asujoning toh kihou dan in hinkho amang tai. Hiche thusim a kona iseidoh nom pen u chu ipi ham tia ahile, seingailou hi manthahna ahi. Hiche thusim ana ngai jouse, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.